newyddion da, mae myfyrwyr sy'n dod trwy Glirio yn gymwys am yr Ysgloriaeth Rhagoriaeth. Ac mae'r Ysgloriaeth yn cyfri am 2,000 o bunnau dros 2 mlynedd os wyt ti'n derbyn 2 lefel A yn ystod y ganlyniadau. Felly mae eisiau gradd A yn y 3 ffwnc. Mae gyda ni restr o bynciau eraill sy'n gymwys ar ein gwefan a mae'r holl fanylion ar ein gwefan, ond na phoener mae'r ysgloriaeth yna ar gael. A chofia hefyd bod rhai ysgloriaethau, y Coleg Cymraeg hefyd ar gael i wneud cais amdanyn nhw yn ystod y broses, hwyrach yn y broses, sef yn ystod y broses o dechrau yn y brifysgol. Felly cer i'n gwefan i edrych ar y manylion a gwna'n siŵr bod ti'n gwneud cais amdanyn nhw.